Ditarék kotoran jih, tarék, direkeut istilah bahasa jih. Jadi kotoran jih dihilangkan. Tinggai bacut beukasang, beumeu'ah. Cuba? Nyang keuh le keusalahan ureueng. Watèe rhah ék hana payah ran. Nyan lagèe nyan leubeh nyan cilét mantong buet habéh ka beureh. Hana soe yue ran. Nyan keusalahan nyoe, watèe meunoe junub jak ran. Mirah mata-mata keudeh bak ran. Hana soe yue nyan. Nyan buet nyang hana geubi pahala, karena hana geuyue lé agama, karoh tapeubuet, tapeuhék droe karena hana ileumèe. Nyan ngieng, seandai jih lam agama wajéb ran, wajéb culok jaroe lam punggong, lagèe na nyoe bahasa ngat jeulaih, haba ka. Le that ka trép-trép that ka hana jeulaih. Maka ureueng nyang rhah ék ngon batèe sunggoh han sah rhah ék gobnyan. Pakon? Han mungken geuran reumbong geubri tamong batèe u dalam. Hana wajéb watèe rhah ék ran, culok jaroe dalam hana. Hana wajéb watèe manoe junub ran, culok jaroe dalam hana. Nyoe lam puasa neuculok, brat neuculok, bateue puasa. Nyan na geutuléh lam bab bateue puasa. Hana pih kitab nyang geutuléh yue culok jaroe dalam. Nyang na sagai lam bajuri, kon geuculok lam reumbong. Tapi, boh punggong nyan meugamphét, apalagi ureueng teumbon. Maka geupeugah lam kitab Bajuri, watèe neurhah ék neutinggong supaya ngat keumang boh punggong, ngat deuh reumbong langsong. Nyan inan le that lampôh ureueng geupike geuyue ran, padahai geuyue peukeumang, cara geupeukeumang tatinggong. Ban tatinggong ka deuh langsong aju anus nyan. Nyan tasemprot ié mantong ka seuleusai, hana payah tauet pih meunyoe ngon ié tasemprot pih beuh, ngon ié lagèe ié bak kran. Meunyoe ngon batèe tauet bacut sinan. Hana payah ran, tauet mantong ubé nyang deuh nyan. Nyang keuh le ureueng salah atra meudeh lam kitab Bajuri geupike geuyue ran, padahai kon geuyue ran. Geuyue peukeumang supaya bèk meugamphét ngon boh punggong nyang meugunong nyan. Sabab meunyoe ureueng teudong, nyan anus atawa teumpat koh ék nyan hana deuh lam punggong iduek. Jadi han sah manoe junub ureueng sira geudong bila geuplè ié tok tanpa geuluek. Meunyoe neumanoe junub sira dong wajéb luek. Keupeue taluek ngat trok ié, kon geuyue ran dalam. Geuyue luek ngon tamong lam punggong nyang meugamphét. Meunyoe neutinggong, nyan rakeue gleh, rak likot gleh hana payah geusok. Nyang geupeugah lam kitab Bajuri, anus nyan atawa masrabah bahasa Arab, ijih teusom watèe tadong. Nyoe kan? Watèe tadong ilôp lam boh punggong. Anus nyang gleueng nyan. Teusom nyan deuh, hana meucik angén, soe nyang deuh. Lôn jamin han deuh. Hana patéh ngieng mak aneuk miet dan deuh. Ngieng mak aneuk droen kan, lé ilôn na pat bayi mantong umu sithon. Tangieng teuh han deuh. Apalagi area-area bacut kok lhok dalam. Meunan. Nyan keuh le salah muphom. Bak geupike geuyue peurelaksasi bahasa Indonesia baru. Bahasa Indonesia jameun reunggang, bahasa Aceh kampung reunggang, geuyue beureunggang, geuyue peukeumang. Ya, ka kan? Geupike lé nyang salah muphom, geuyue ran, padahai kon geuyue ran. Ya, meunan. Ilôn bak ureueng Arab langsong lôn tanyong, bak ulama Arab langsong lôn tanyong, geupeukhém dia peugah culok jaroe dalam. Hana geuyue geupeugah. Nyan ban buka kan, jadi memudahkan geutanyoe, hana hék bak tarhah ék, juga hana hék bak tamanoe junub. Nah, sehingga watèe puasa hana peureulèe ragu tanyoe. Hana wajéb pasoe jaroe dalam. Jeuet mita jeuet kalon kitab, hana kitab nyang geutuléh geupasoe jaroe dalam. Ya, meunan. Ka beureh kan? Ha, deungoe teuh inoe istinja inoe. Wajéb beuberak. Nyang paleng afdal, nyang paleng le pahala watèe taistinja adalah deungon cara tasampôh ngon batèe di lhèe phon deungon batu, kemudian maka diairkan, diiringkan dengan air, taplét deungon ié. Dan boleh bagi sidroe ureueng untuk geuistinja deungon geusimpan, artinya geupiléh istinja deungon air atau deungon batu. Jeuet keu setiap orang Islam Watée istinja rhah ék jeuet geupiléh, peue kurah ngon batée, peue kurah ngon ie. Ya, tapi pahala beda, le pahala ngon ie. Sah seumayang, sah jeuet dong imum jeuet, walaupun ék bée bak punggong. Meunan. Hai lagée na dalam haju, meunaleh man, jeuet dong imum lom. Ha, jadi hana kureueng. Rak teugi seumayang hana kureueng pahala. Rak teugi bersuci kureueng, sabab nyang le pahala ngon ie. Nyang leubeh le lom pahala phon ngon batée nyang ngon ie. Ka nyan meunan peureulée tanyong. Nyan bukan meusaha-meusaha, ci neupeugah. Ngat le pahala. Nya. Nanti teuh ié neupleue ju rakeue, cret neupleue rakeue. Nanti ureueng agam geupleue ju rakeue bèk. Ka lé tapleue rakeue, tarang ié ngat le pahala. Hana peureulée rayeuk meunan, bèk-bèk boh sôh meunan jeuet. Man meunoe meunyoe ngat mangat neumat beuna lhèe neuk, tapi meunyoe sineuk lhèe boh sagoe jeuet cit. Beuna pat neumat batèe nyang model panyang kan. Lhèe boh sagoe jih sineuk, rak sagoe noe sigoe, rak sagoe nyoe sigoe, rak sagoe jih sigoe jeuet cit. Man cok lhèe neuk juga leubeh gèt, hana ragu-ragu lé. Ha, meunan. Sineuk batèe tasampôh ngon lhèe boh sagoe jeuet. Nyang penting beulhèe goe sampôh. Ngon lhèe boh batèe leubeh gèt lom. Ya, piôh. Alhamdulillah. Ka lheueh jamaah? Alhamdulillah. Ilôn ka dua boh glah, bèk ié bèk neuléng lé pun. Neuléng keudroe mantong. Waduh, man ka? Takot mamèh teutan. Ya, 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 alhamdulillah. Ka. Jadi, jeuet piléh tarah ngon batèe, jeuet piléh tarah ngon ié. Toh nyang le pahala, teuntèe le pahala tarah ngon ié. Dan jika berkehendak ia menyimpankan atas salah satu daripada keduanya itu, maka istinja dengan air itu afdal. Leubeh le pahala meunyoe ngon ié daripada ngon batèe tok. Nyang leubeh le pahala lom, jampu phon ngon batèe nyang ngon ié. Bermula kaifiyat istinja dengan batu, nyoe ngon batèe lé, awak meunyoe ngon ié ka biasa, nyoe ngon batèe lé. Kiban cara ngon batèe? Bahwa hendaklah disapunya akan tempat terbit najis itu dengan tiga buah batu. Lhèe boh batèe. Atau saboh batèe nyang na peuet sagoe. Saboh sagoe keu teumpat mat, lhèe sagoe geupleue lhèe goe. Meunyoe jeuet, nyoe jeuet ka keuh lhèe boh batèe lhèe goe. Dan tiap-tiap satu daripada tiga buah batu itu melengkapi akan tempat terbit najis. Saboh-saboh batèe beusempurna sigoe pleue, lagèe rhah muka beusempurna bulat muka mandum. Meunan cit watèe tarhah bak batèe, beusigoe batèe nyan saboh batèe beusempurna ban saboh teumpat teubiet najis. Ha, meunan beuh. Jadi, bèk contoh lagèe muka kan, tarhah siblah-blah, siblah-blah tok, nyan jeuet. Ha, lôn jak beuet bak balèe. Ikot sabe bak TikTok. Na sama pahala Teungku? Hana sama lah, tapi na kira droeneuh jak beuet kira. Gobnyan geuikot beuet bak TikTok. Na saban ngon ureueng jak langsung? Han saban. Meunyoe saban Tuhan-Tuhan protes lom meunyoe saban. Meunyoe saban pahala. Allah Maha Adé. Allah, muphom ka? Meuseu Allah geubri pahala keu droeneuh nyang sira neuéh neulonton beuet ngon ureueng nyoe nyang geujak keunoe saban geubri pahala, kuprotes. Na muphom? Han jeuet saban, man meunoe jih. Ureueng droe na kira beuet? Na. Na geukira mita ileumèe? Na. Na le pahala? Le kamoe. Na, di kamoe nangkoh jak lom, le lah le keulebihan tajak langsung kan. Tapi awak droe na geukira beuet, saboh langkah tajak ka pahala 10 boh, geuhapus dosa 10 boh, geupeuék deurajat 10 boh. Awak droe na kira beuet, na sibèk yo nyoe. Akibat nak jak, kadang tinggai deh nanggroe nyang ta ureueng. Ban nak jak, pokok jih na pahala droeneuh beuh. Dan bèk nyang lakèe-lakèe saban, nyan ka nak mita dawa, nak mita karu droeneuh beuh saban pahala ngon droeneuh. Nya meunan. Melengkapi akan tempat terbit. Mana melengkapi meunoe? Hai, lagèe darah muka kan? Baru geukira sah beusaboh muka darah beuhabéh. Meunyoe siblah darah nyan baru sikhan geukira. Darah sigoe teuk, siblah teuk baru sah geukira. Yue rhah muka ka lhèe goe. Makna lhèe goe lheueh sempurna sigoe. Nyoe tarhah siblah baru sikhan. Tarhah sikhan teuk baru sah. Meunan cit tarhah ateueh sampôk èk. Nyan bak anus nyan bèk siblah-blah tapleue. Beusaboh jih tapeublat peuti-peuti nan ju. Cret tabeuh. Nyan beuh nyoe hana tueng lé, nyoe tueng lé keu rhah lom teungoh tu. Jadwal peue lah? Teungku Gadeng Putéh. Nyan ban melengkapi tempat hingga maka jika tiada suci dengan tiga buah batu, meuseu habéh neupleue ngon lhèe boh batèe, maka wajéb tatamah nyang keempat dan nyang kelima. Wajéb beuganjil, tapi nyoe masalah nyang gura bacut, nah, beuganjil. Nah, meunan. Hingga ditambahi dengan yang keempat dan yang kelima, hingga suci. Dan sunat istinja itu dengan ghasal. Oh, sunat hai, salah peugah nyoe. Berarti wajéb lhèe pun lhèe. Meuseu hana suci lhèe, wajéb tamah beujeuet keu peuet. Ka. Ban ka keu peuet, tinggai cit saboh teuk ngat ganjé, berarti sunat tapeuganjé. Saboh teuk ju ngat jeuet keu limong. Ya, meunan. Yakni kiban ghasal, kiban ghasal atau ganjil. Yakni jika suci dengan empat kali, sunat dijadikan lima kali. Dan jika suci dengan enam kali, sunat dijadikan tujuh kali atau lebih hingga suci. Dan pada makna batu itu, yaitu tiap-tiap yang keras. Saban ngon batu adalah sesuatu nyang ijih kreueh, lagi suci, lagi keusat, sesuatu nyang keusat. Makna kreueh nyan bèk beunda cair. Ha, Teungku Raja Busa. Busa termurah i Bireuen. Padahai nyoe peureulèe nak bloe alat-alat rumoh tangga, keunan bak Raja Busa sampéng bakso makci beuh, neujak beuh. Ha, murah inan harga grosir internasional. Harga PT. Meunyoe na nyang leubeh murah laén, i Bireuen geupulang péng beusadu. Kon promo nyang geucok idéh bak PT. Nyan inoe adalah kantor cabang dari Jawa. Ah, ya, ka, ka. Nyan ni kalon promo kawak droe ni ka. Raja Busa kalon promo, Raja Busa apa? Hai, ya, tanya ka. Atau ureueng Aceh pih, mak ka tinggai Jawa. Alhamdulillah, ureueng nyan na geubantu dayah, bacut dah. Lumpu na. Pan busa-busa sek le sinan. Alhamdulillah. Tapi sang glah lagèe hana sabab keu pecah belah. Bagian teumpat éh, mari, kaso, peurabot. Nah, meukat-meukat glah nyan peugah apa. Sampai bakso makci, bak coklat awai. Hana soe koh bakso makci nyan. Jak koh lé bak bakso lampu jih, lampu Arab. Buah buleuen teukai. Ya. Man inoe, bakso makci awai kan igabong ka. Kongsi jinoe, kongsi nyang ka geupeugah, ka peucah kongsi, ka tapi keudroe-droe laén-laén tu. Kak Gemoy idéh geudong geubuka, seb ramé cit. Pak? I geudong nyang lôn ngieng. Ji meunoe, kamoe hana meudaleh neubuka, hana, nyang penting beumangat. Meunyoe mangat, hana neupromo dum lagu nyang meunan. Ilôn hana urusan ngon geumoi hana geumoi. Asai mangat abéh mandum. Gak-gak jeuet, tapi insya Allah. Oma karong tamah saboh teuk. Ida dah jeuet ke? Ya, dah ramé. Ya, dah ramé dah. Ya, jadi segala alat rumah tangga na. Jadi harga inan geujamin murah. Jadi jeuet bloe ju bak nyan harga, meuseu na meurumpok pat laén harga murah, kirém video geupulang péng. Ai geupulang péng beusadum, kon geupulang péng mandum. Ya, meunan. Informa, informa nyang grosir, nyang apa ke? Peue keu nyan dealer, perwakilan cabang. Alhamdulillah, kan? Ilôn ngon toke, ngon toke langsung di Jakarta ngon. Bukan. Oh, ka geuh ada lomba rot tu. Ya, kamoe namiet ni. Ya, beres. Lomba, lomba ju inan. Nyoe ka payah break nyoe, piôh, piôh. Jadi sunat tapeuganji, meunyoe keunam jeuet keu tujoh, meunyoe tujoh, meunyoe lapan jeuet keu sikureueng hingga suci. Dan pada makna batu, artinya hana meusti batu jih tapakée, jeuet tapakée kon batée untuk meusuci. Yaitu nyang keras, makna nyang keras nyang kon benda cair, lagée tisu, keureutah, karton, kulét kayée, naleueng, nyang dijih reukih reukeuet, bék glue lagée bak leubue. Ha, meunan. Ha. Ka, ka? Jadi bék luen lagée bak leubue. Ha, meunan. Yang tiada dihormati lom oleh syariat, seperti kayu jeuet. Peurca, nyang peurca nyan nan depe, peurban. Ija ikat peurban tadi lagée nyan jeuet tadi. Cane jeuet, ata enteun. Ka lheueh taseumbahyang, ka teuingat teusang ka tinggai saboh rakaat, kiban cara? Meunyoe ka lheueh ka treb, wajéb ulang. Ka lheueh taseumbahyang, ka teuingat teusang tinggai saboh rakaat, kiban cara? Meunyoe teuingat neuh lheueh saleuem, langsung sambong saboh rakaat teuh. Meunyoe teuingat neuh ka treb, ka lheueh neuwét-wét, wajéb seumayang laén. Seumayang laén. Ha, meunan ka, ka? Hai, saboh rakaat tinggai. Meunyoe teuingat geuh lheueh saleuem, barô geumeuratéb lhée goe, langsung beudôh sambong saboh rakaat teuk lheueh nyan sujud sahwi. Meunyoe ka lheueh neupiep rukok, ka lheueh neuteupeue ureuëng, atawa ka lheueh neuwét-wét, wajéb seumayang laén. Dari nol. Kon di tui seumayang, seumayang hana, tui seumayang hana payah, wajéb ulang seumayang. Jadi bék luen beuh. Bék ngon ija pih jeuet cit. Ija nyang bék luen. Nyang reukih-reukih. Nyang lagée watée tasampôh ék manok bak aleue gadôh ék manok mandum. Nyang keu ija-ija lagée nyan. Bék sutra sil, ha, sutra sil, bék ija saten. Ka. Dan teumbikar, hai, teumbikar nyan keunan bata-bata atau beulangon-beulangon tanoh nyang ka beureutoh. Ha, nyan teumbikar nyan. Nyan mana teumbikar? Dan lainnya, dan keluar dengan yang keras, yaitu sesuatu yang lembut, maka yaitu tiada sah dibuat istinja. Mana lembut inan, kon lembut, apa kan, makna jih luen han ipeujak najih, han ipeupleue najih. Ha, meunan. Meunyoe cirét han jeuet ngon batée payah ngon ie. Neupleue ju ngon batée ilée enteuk geupeumeu'ah. Teuka na ie jeuet rhah ie. Alhamdulillah, nanggroe tanyoe hana ceurita hana ie. Le dah ie nanggroe tanyoe. Nyan mudah nyan. Nyang keu bah ilée berarti meunan laju, seumayang ju lé. Tapi beuka lheueh geupleue ngon batée. Tapi ureuëng nyan wajéb ulang seumayang. Tapi seumayang wajéb, lam meu-ék nyan wajéb seumayang. Ka, ka? Ka? Prok-prok jaroe nyang meunoe meukruh, nyang meunoe hana peue. Jadi, meunyoe nyang leumbut han jeuet. Dan keluar dengan suci segala yang najis. Nyang najis han jeuet seperti tai nyang keurah, ék leumo nyang ka kreueh han jeuet. Dan keluar dengan kesat itu sesuatu yang licin seperti nyang kaca. Jadi kaca tateupeue kan jih atau buloh, trieng. Nyan licin jih, hana kesat. Yang licin dan keluar dengan tiada dihormati oleh orang itu, yaitu sesuatu yang dihormati oleh syariat, seperti segala makanan yang keras atau tulang, karena itu makanan bagi jin. Hai, makna dihormati, geupakèk lé ureueng, ngon keukarah hanjeuet, ngon bubajék hanjeuet. Malam nyoe tapeuleueh jeuet. Ya, nyoe doi-doi nyang kreueh. Bôi hanjeuet, karena nyan dihormati. Memang gleh. Nah, tu. Tapéh jeuet. Makna dihormati makanan. Dan hanjeuet makanan jin, yaitu tuleueng. Hai nyoe kana ié nyoe lewat nyoe, nyoe ié nyoe le dan murah bacut. Saban tayue mah. Jadi 100 mili, meunyoe neubloe, neubloe ié nyoe beuh. Le jih nyoe. Hai meunyoe jih 5000 ya. Aduh. Pokok jih meunyoe neubloe, ié nyoe neubloe beuh, pakon le iboh. Jadi nyang saya ka le iboh ka jeuet jauh. Kana. Ya, meunan. Beuh. Can lagot tang, le lagot tang, ié nyan, abang. Le iboh. Mita nyang le, dia meunan nyoe. Dan beugo sibek ban le ka kuto. Nya meunan. Jadi, bèk deungon tulang makanan jin. Dan setengah yang dihormati itu, yaitu sesuatu yang disuratkan di dalamnya nama Allah, nyan jeuet. Atau nama Nabi bak kayèe. Kayèe padahai jeuet tapakèk. Cuma karena na meutuléh bismillah, jeuet lé. Atau nama malaikat, atau nama aulia, dan segala kitab syariat. Maka sekalian itu tiada boleh dipergunakan untuk istinja lagi hana sah. Le hana boleh han sah lom. Dosa ada dan han sah. Bermula kaifiat istinja pada zakar itu, yaitu bahwa ada sapukan zakar itu tiga kali dengan tiga batu atau tiga tempat daripada satu batu. Maka jika tiada suci dengan tiga kali itu, maka engkau lebihi akan dia lima kali hingga suci. Bermula kaifiat istinja dengan air. Ka deh. Meunyoe rakeue itu boh ureueng agam, boh ureueng inong, kiban cara? Saban cit lhèe goe tapeuleueh. Ureueng agam dan ureueng inong, prup geupeuleueh jih sigoe. Beulagak neupeuleueh beuh. Bèk salah peuleueh enteuk, ka kumong enteuk. Teungku keureubeuen meulasah kon tujoh droe ureueng. Tapi sie jih geubagi lom geutanyoe, peue jeuet tapajoh jeuet. Sabab keureubeuen sunat jeuet pajoh keu po, nyang hanjeuet keureubeuen wajéb, keureubeuen wajéb hanjeuet pajoh ipo. Ka beres. Ya, ban. Bermula kaifiat istinja dengan air. Kiban man cara raék-raék ngon ie, ha, deungoe beugöt. Yaitu bahwa engkau buangkan air itu dengan tanganmu, tatarek ie, tateumok ie ngon jaroe. Yang kanan di atas tempat najis. Man bahasa geupakèk bak bahasa buang, padahai kon buang, plè, hai. Neucok ie ngon uneuen, neuplè ateueh najis, neuuet deungon jaroe wie. Ha, meunan. Ka di atas tempat najis itu, dan engkau gosok-gosok akan dia dengan tanganmu yang kiri hingga tiada tinggal ain najis itu dan rupanya dan baunya dan rasanya. Setelah itu maka engkau gosokkan tangan engkau ke bumi. Hai, lheueh raék ngon jaroe nyang ngon ie, sunat jaroe nyoe tapeuleueh bak tanoh tapi ngat gadôh bèe khèe. Nyoe jinoe bak keramik. Sunat cit, cuman ka kureueng, fadilah jih ka kureueng. Hai bak keramik inoe. Nibak pitih bèk. Meunyoe jameun, abèe anoe, jadi 'oh geupeuleueh, gleh lom. Jinoe ka kureueng. Tapi neupeuleueh nyang na punya sunat na. Tapi sang payah bak tapeubuet. Jih lé tageusok-geusok ka gleh mandum, jaroe nyoe tapeudeuh keudeh, bèk com-com, na sunat com. Sabab meunyoe com pasti ghém. Nyan ngieng beugöt. Jadi geuyue plè ié, jameun hana batée, tanyoe hana beugöt batée nyoe. Geuyue teumo ié ngon jaroe uneuen, geuyue plè bak punggong, geuyue uet ngon jaroe wie. Ka. Sampai gleh, putra gleh, najih bèk na lé. Ha, ka leungkap, Ibu. Makasih, Bu. Ha, ka na ngon Samadiyah di empat. Jadi, euncit ék nyan beuhabéh geugadôh. Ya, nyang kuneng-kuneng nyan, warna bèk lé kuneng. Kemudian ék nyan nyang lôn-lôn nyan beugadôh bèk lé lôn, meunyoe mantong lôn mantong najih na. Kemudian adak jeuet bèe-bèe beugadôh, man bèe geupeumeu'ah meutinggai. Kemudian jaroe tageusok bak bumi. Atau kepada sesuatu, ataupun kon bak bumoe, bak gaki pih jeuet neupleue bak gaki droeneuh. Kemudian maka dibasuh. Tapi bèk neupleue bak ija. Takot kuto ija-ija. Bak tapak jeuet atau bak kayèe ataupun bak laén lah. Nyang sunat nyoe hana peue beuh. Nyan tarak dalam. Nyan meunan. Dan sunat dibaca kemudian daripada selesai istinja, "Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hassin farji minal fawahish." Artinya, "Ya Tuhanku, sucikanlah olehmu akan hatiku daripada nifak, munafik, dan peliharakan olehmu akan farajku daripada segala kejahatan." Bèk peubuet dosa. Ka selesai. Hai, deungoe beugöt. Ubé nyang ka neubeuet na geujolok jaroe lam punggong. Hana geuh kabeh di teubeuet. Soe peugah jolok jaroe lam punggong? Hana, nyang atra salah ureueng peugah. Man meunyoe ureueng peugah nyan tuha, meujanggot, bajèe putéh, ridak, sirban. Bèk neukheun peubah meunan keudeh. Teuk lé neukheun pih malèe na. Apalagi nyang peugah nyan gurèe, bèk neukheun bah meunan keudeh. Ka salah, nyan salah. Tapi karena gobnyan gurèe, bèk kheun-kheun. Kiban bèk kheun-kheun bah ureueng laén peuteupat. Sabab meunoe, saboh salah geupeugah hana peue, le that nyang ka beutôi geupeugah. Nyan salah, nyang bah peugah jolok lam punggong nyan salah. Hana patéh neudownload Buya Yahya mandi junub. Ci neudownload sigoe bak YouTube, Buya Yahya mandi junub. Na geujolok lam punggong. Nyang yue jolok lam punggong nyang salah. Man le geu teungku-teungku yue, geu salah geuyue, roh geuyue ata salah. Tapi salah nyan hana keu dosa. Kon lagèe salah roh geuyue peubuet dosa nyoe kon. Salah nyan kon jeuet keu hék teuh. Roh mupuet rhah hana geuyue. Man nyoe lam puasa, kok watèe puasa. Maka jih hana that taprotes, hana that tameudawa ka. Watèe salah, hai salah ka geusalah keudeh, nyang penting leubeh sah lom, leubeh gleh lom. U dalam ka geucungki. Sabab jih lam punggong nyan, nyang umpung ék, han gadôh-gadôh jih, lagèe lam asoe na darah. Hana geucungki nyoe, inoe, meunyoe cret keunan jaroe meupam teubiet darah, karena ka teubiet wajéb rhah. Nyoe na darah nyoe, yakin ka? Tapi jeuet ka taseumayang walaupun na darah. Nyang keu lagèe nyoe ék lam punggong, hana geuyue culek-culek nyoe. Ampôn mandum. Ha, nyang ka habéh neubeuet ka? Nyoe ibu ka? Droeneuh ka carông ka neupeurunoe ibu-ibu laén ka neupeurunoe droeneuh ka? Ya, angkeu bagian watèe lôn peugah lé ilop ka, sabab hana ka? Ya. Ya. Ya, ya. Nyan meunyoe untuk keusah seumayang, wajéb peuhabéh man cara peuhabéh bacut-bacut, bèk sampai meularat, bèk sampai teubiet darah. Hanjeuet meukumat nyang deuh, i dalam sakai tok reumbong jeuet. Maka jih ék nyan jeuet toh sikhan kubah lom keu eunteuk jeuet. Mam toh sikhan, umam karat. Upah laju, bri reugom laju, rhah laju rak luwa, i dalam teuk atoh lom. Abak na sakét lé. Paham nyoe taluk sina lom. Ha. Tapi meunyoe lagèe ceurita droen, karena kreueh ka meukuak ka deuh, nyan hanjeuet nyan payah. Payah culok u dalam bih jeuet. Mam nyoe lam puasa sengaja neuculok u dalam tanpa meularat, bateue puasa beuh. Yue ralom deungon raék kon. Makna kon meunoe ka? Hana wajéb. Tapi sunat, taran beuhabéh, nyang gét beuhabéh-habéh. Tapi makna geuyue ran nyoe kon untuk ngat teuha punggong, ngat teuculok jaroe dalam kon, nyang kon. Geuyue ran geuyue peuhabéh atra nyang jatah habéh dak jeuet beuhabéh, bék takeubah lé geunteuk. Mang keubah geunteuk jeuet cit. Keubah geunteuk. Jadi meunyoe watée neurhah neuran jeuet, tapi kon makna jih culok dalam. Ngat habéh teubiet na, leubeh gét, leubeh gét hana peue nyan. Nyoe lam puasa bahaya nyang takot-takot eunteuk itamong u dalam. Jadi bék reuncana lé buka nyang atra ka itôb nyan. Ha, meunan beuh. Pajan jih sunat ran jih. Sunat kan tarhah ék dan tarhah ié beuhabéh-habéh. Jadi taran beuhabéh. Ban ka habéh baru tarhah. Ha, bahkan meunyoe ié na istibra geuh, istibra nyan nyang keuh ka lheueh habéh. Apalagi tanyoe ka tuha-tuha geuyue jurut-jurut bacut, geuyue beudôh dong meunyoe brat-brat. Geuyue beudôh dong, geuyue geureuhem. Ha, habéh teubiet. Ha, meunan nyan. Sama cit jih. Man cara jurut tapi beda ureueng inong ureueng agam. Ureueng inong na pat jurut laén. Ya, mungkin droe leubeh muphom. Nah, ka. Teungoh tarhah taran, tapi ék teubiet juju, nyang nyan salah. Tapi meunyoe reuncana peuhabéh ngon cara lagée nyan, jeuet. Teungoh tarhah taran ngat teubiet juju, ngat habéh juju, jeuet leubeh gét. Man nyoe reuncana keubah keu eunteuk bék uteuk, bék teubiet lé sabab takot han seb ié eunteuk. Bah meunan lé geudeh. Ha, jadi nyang peureulée rhah rat-rat luwa. Kiban cara rhah? Beugadôh ék nyang ka iteubiet mandum beugadôh. Bék lé meurasa na ék watée tamat. Ngon wie beuh, meunyoe watée neumat mantong meurasa na ék neurhah lom. Bék luweuen lé. Seuhingga bék na kuneng-kuneng jaroe neuh. Meunyoe mantong kuneng jaroe, nyang mantong na. Neupleue lom beugadôh ka beureh. Masalah bék beumaha dah hana geuyue com teupat beuh. Nah, nah. Kiban huköm awai meuninggai yah lôn ngon nek lôn, kiban nyan harta nek lôn na meurumpok keu yah lôn? Hana, nyang keu droeneuh mangat tapeugah, ha? Malah harta yah droeneuh geucok lé nek droeneuh. Dumna geucok seupeureunam. Nyoe bék salah-salah. Jadi nek mantong na, makna nek ayah-ayah. Nyan malah harta ayah nyang meuninggai geucok lé nek seupeureunam. Meukureueng harta droeneuh, jatah neucok lé droeneuh meukureueng gara-gara mantong udeb nek. Tapi bék beungéh neuh beuh. Yah droeneuh geupeurét lé nek sabab. Ha, neukalon. Nyoe bahkan nyoe ureueng salah muphom, harta nek beuna geucucoe, padahai hana lé ka meuninggai yah. Hana lé meurumpok nyan. Ban meuninggai yah, nek mantong, nyan malah harta yah nyan geucok lé nek. Kamoe kan? Adak kaya gasien nyang geucok na bagian droe geuh seupeureunam, 600 juta, 100 geucok. Ya, 500 teuk, tinggai keu aneuk, aneuk kiban cara bagi ju teuk. Dua kali keu agam, saboh kali keu inong. Nyang meunan beuh. Masalah harta bék tameudawa, harta jeuet tamita, tapi tameudawa masalah harta gadôh beureukat, gadôh syara beungéh Allah. Ha, ban. Hana takhanduri thon phon di rumoh. Tapi lôn yue samadiah badiah leubeh gét. Hai. Hana wajéb khanduri thon, nyang wajéb neuteupeue. Hana wajéb meusaboh pih nyan. Nyang peureulée na neuteupeue. Nyang peureulée beuna tameudoa keu ureueng chik, cara meudoa macam-macam. Ladôm han ék meudoa keudroe, geuundang ureueng geumeukhaduri, geuyue meudoa. Nah, tanyoe beurbakti keu ureueng chik teuh beuna tameukhaduri atawa tameudoa. Hana takhaduri rumoh, tajak u dayah leubeh gét. Pih jeuet leubeh gét nyang meudoa ureueng beuet, ureueng nyang hana geubuet desya. Hai lakée meu'ah, meunyoe dudong gampông nyoe lam kota, nyang taundang nyan kadang bali peubuet desya. Kadang, bék neukheun-kheun, beuh, terus salah eunteuk. Lôn peugah kadang tu. Jadi tajok aju u dayah ka. Imeudoa lé awak dayah, imeuseulaweuet. Makna seulaweuet lagée takheun lhée goe nyan, kemudian samadiyah, kulhu, kemudian tasbih, tahlil, la ilaha illallah. dan laén-laén. Nyan jeuet na peue beuh. Ka seb nyang ka jeuet tasamadiah, nyoe kamoe nak samadiah. Ka trok bak pasal. Ukeue adab qada hajat, kiban cara teutok ék. Nyan meunan. Bak yah hana aneuk agam hana hak cit. Cucoe agam hana hak. Bila hana hak. Bila nek nyan na aneuk inong, artinya ayah nyan ka meuninggai. Ayah nyan na abang nyang agam atau na adék nyang agam. Nyan dak meunan aneuk agam 17 droe hana hak. Nyoe kan? Bunoe kon yah ceurita jih. Lôn cucoe atawa aneuk ayah. Meuseu ayah lôn meuninggai, tinggai nek. Nek ayah-ayah lôn. Nyan malah harta ayah lôn geucok lé nek lôn seupeurnam. Apa deh? Walau keudeh lôn agam. Ilôn hana meurumpok atra nek. Dan ayah lôn hana meurumpok. Mubeuk dah meurumpok. Nyan cukup weueh meunyoe nek-nek kaya ka? Nek kaya. Hana lé meurumpok. Jika ayah lôn na aneuk agam laén, na adék nyang agam atau na abang nyang agam. Berarti nek nyan aneuk agam keu ayah lôn tok. Na aneuk agam laén. Dan bék beungéh-beungéh ngon keu harta warésan. Hana geukheun harta warésan nyoe gohlom maté ureuëng. Bék bagah that takheun nyan na hak wali, peue hak wali nek neuh po mantong udeb. Nyan salah rayeuk nyan. Ka tapeugah han jeuet geujak hibah keu aneuk inong, han jeuet geujak hibah keu ho nyang galak gobnyan, hinan hak wali, ureuëng kheun ureuëng bangai. Ureuëng kheun ureuëng gila harta. Barô geukheun harta warésan jika po ka maté. Nyan barô harta warésan, barô kah jeuet keu wali. Ikah jeuet keu wali watée maté cék keuh, meunyoe cék mantong udeb, bék kajak kheun cék keuh ibi keu aneuk inong. Inoe le that ureuëng salah nyan. Ka beungéh keu mabit gobnyan, geupeugöt surat hibah keu aneuk geuh, kareuna aneuk inong mandum ka geugöt surat hibah. Ka beungéh geuh. Peue geujak jok mandum keunan hak lôn, peue hak kah, ma keuh. Hak kah meunyoe awai maté cék kah, barô hak kah. Hai jinoe meunoe lakée meu'ah, ilôn kupeuteupat bék salah. Lôn sayang ku ilôn salah ureuëng lagée nyan. Roh beungéh keu gob, putôh syarat, geukheun nyang kon-kon. Di ureuëng nyan geumita harta teusok rumbong geuh. Kai dia dak preh-preh. Hak geujok ho nyang geujok geuh. Meukeulong beujeuet geujok, pulang keu aneuk inong. Meukeulong beujeuet geujok. Ah, nyoe lôn peugah lagée nyoe, bék neumeusunoe-sunoe bak harta. Iban? Ha? Beurayeuk nyoe na ureuëng musabakah iban. Mandum tho meukeulong jeuet hibah pulang keu peurumoh geuh. Cit ni hibah keu lôn beu. Syarat hibah, deungoe lé syarat hibah. Bék sakét nadak nyan sagai. Meunyoe mantong sehat jeuet, walaupun ka lumpuh. Meunyoe deungoe nadak hana beurlaku lé hibah, seupeureulée lagée beurlaku. Noh nadak, nyang kheun nadak sakét karab maté, biasa maté lé nyan. Ka geupinta inan jeuet keunan bak wasiet-wasiet nyan. Nyang kajok keu aneuk lôn agam lôn, kajok tanoh lôn jih keu meuseujid, adak keu meuseujid hana sah lé. Keucuali di bawah seupeureulée. Nyang sah seupeureulée jumlah harta. Hai lôn peugah lagée nyoe kon, bék neumeusunoe masalah harta. Bila memang harus tameungalah gara-gara na ureuëng meusunoe, ka ibeuet parang neumeungalah leubeh gét geubi laén lé Allah. Kon nyan tok nyang na harta. Keupeue dak meudawa-meudawa, kan? Nyan hanjeuet nyak kheun-kheun na ureuëng hana aneuk agam. Abéh geutuléh keu aneuk inong. Apalagi sineuk tu aneuk inong geuh. Geutuléh ju bak abéh ju. Oh, nyan jeuneuh hibah keu lôn meu beuh. Kon keu lôn keu dayah lôn peugah. Oh, nya. Nyang keu wali salah. Nyan salah wali. Memang beungéh, meunyoe wali beungéh. Ha? Geuh carông ai. Na geupeugah, Abu Mudi peugah haba na geudeungoe sigoe nyan. Salah nyan wakaf nyan. Han geupatéh. Patéh. Di po pihak yang punya harta nyoe patéh. Pihak wali. Beungéh, eh? Jadi han jeuet beungéh dan hana, bék tabeurharap bak harta gob. Harta jeuet taminta laén. Jadi ureuëng asai gohlom maté harta milék droe geuh, ho nyang geujok jeuet. Keu lôn jeuet geujok, apalagi keu aneuk inong geuh. Oh, maka jih beugöt neuh keu ureuëng, droeneuh meuseu na syarat nyan, nyan beugöt neuh, ngat geubi meu-BO. Nak rayu-rayu jeuet. Nyang bék neuseumeungeut. Masalah harta zakat tabagi lhée-lhée, tabagi dua, nyan hana masalah nyan. Jeuet geuhibah. Berarti nyang geuhibah nyang hak droe geuh. Meunan beuh. Kiban nilai droeneuh, bunoe neupeugah keu peurumoh geuh, masa han jeuet harta zakat sidua geuh. Nyan notaris kheun, kana jih pakai hukum undang-undang dasar. Meunyoe kon notaris neupakai hukum Allah jeuet. Nyan ka beutôi, nyan ka urusan notaris nyan. Meunurot nyan han jeuet ka? Awak nyan. Hai tem tai keudeh. Ka nyan hom, nyan urusan notaris. Lam agama kon meunan. Jeuet tajok. Berarti masalah nyan bunoe harta geumita dua, harta zakat, geubagi ilée berarti. Lheueh nyan nyang jatah suami geujok keu istri. Nyang jatah istri, peue tajok mati ka hak jih. Nek inong tok na meuweuek cit harta nyan. Na cit. Nek inong saban cit meurumpok 1/6 ngon nek agam saban cit. Jadi tolong meugét-gét masalah harta, bék karu-karu, bék gabu-gabu. Hana payah tateunoh harta gob, nyoe meurumpok tacok, meunyoe hana ka keuh. Peue dak beungéh-beungéh deuh tanyoe. Nyoe harta hana geubagi-bagi, jeuet gurée. Hai, harta hana geubagi-bagi, tergantung. Bila na ureuëng, na aneuëk nyang yue bagi, lôn ka kupeureulée neubagi, nyan hareuem, dosa rayeuk, hana tajok. Tameupakat, itanyoe sabe keudroe bék tabagi ribah meunan deh, jeuet asai neutem. Nyang bék neukheun-kheun lam seupôt. Ha, meunan. Seubeuna jih kon, masalah bagi harta, ban maté ureuëng langsong tabagi pih jeuet cit. Man ladôm ureuëng kon geuyue preh lé siat dang-dang le khauri. Neubagi langsong jeuet cit. Nyang keu meunan, seumoga mudah raseuki mandum bék dawa-dawa beuh. Seumoga trok hajat mandum bék dawa-dawa. Harta gob, harta gob. Tanyoe kon wali, tanyoe barô jeuet wali bila awak nyan maté. Peue tapeugah hak wali. Hai, han jeuet kheun lôn wali gobnyan. Nyan wali, wali peue nyang beutôi? Meunyoe nyang mantong udeb, wali bayeue diet gobnyan, nyan peue diat. Jika gobnyan geupoh ureuëng 100 unta, nyan payah neubayeue keu cék nyan, nyan hana soe tem. Maka jih kon wali-wali bunoe meurumpok harta watée maté, karena gobnyan na wajéb geutanggong keu cék geuh. Ya, contoh kan, nyoe sakét, tajak saweue, tajak rawat, nyoe meusapeue tan. Jadi, droeneuh tanyoe barô geukheun wali bila cék teuh ka maté. Nyoe kalau maté geuh hana wali-wali, peue wali-wali. Hibah. Hana. Tak beuet sambilan keureuja jeuet, bukan jeuet man. Hai beutôi-beutôi ni beuet. Leubeh göt. Takeubah pih sayang ni kan. Tapi hana wajéb. Hana wajéb. Apalagi meunyoe awak droe pah le harta droeneuh. Nyang meuteuk gobnyan, tapi teumpat mata, teumpat malée ke. Ha, ya, tuléh keu dayah BO, ya, mantap. Tam nyang iba keu dayah meunge ureueng nyoe. Ya, hai bunoe ka lheueh lôn bayeue péng, i 94 juta teuk. Ka lheueh lôn jok péng 194 juta. Soe tem bantu that, jihibah siat. Nyang ka lôn bloe tanoh dayah. Nyan that le mantong nyang gohlom meuwakaf. Lé nyang teungoh lôn teumambak lom. Inong mudah raseuki neuh. Nyoe hana lôn peugah soe, dum soe asai inong mudah raseuki neubantu. Bèk neubantu lôn, neubantu agama Allah. Dibantu dayah gratis semuanya, free mandum. Jeulamé na payah bayeue buet aneuk hana. Jeulamé utang, walaupun ka maté mantong utang. Nyang namanya utang hana wajéb ibayeue lé aneuk, nyang wajéb ibayeue bila na gubah harta. Jeulamé wajéb bayeue ateueh tuboh droe. Ka maté tanyoe, icok harta lé aneuk ibayeue ubé nyang meurumpok. Bila le harta ka habéh ibayeue. Dosa rayeuk meuhana ibayeue. Hanjeuet bagi harta, hanjeuet peurae bila manyét na utang. Wajéb mendahulukan utang daripada seulaén-laén jih. Nya, nyoe na mudah raseuki simeter 175 ribèe. Nya, nga ka? Hana lôn peuék video sibuk that, teungoh lôn peuék beuh, ka ngieng beuh. Hana peuék video lôn. Sibuk that. Masalah tambak tanoh pih. Tanoh lheueh tabloe lhok simeter pih hana tambak ka keuh lah. Doa mudah meuék. Nyang ka lheueh lôn tambak 57 boh moto, 58 boh moto. Saboh moto idéh murah bacut 150 ribèe. Ka jeuet Ahmadiyah, ha, nyan tanda inan halaman 42. Teuk lôn peuék video ngat ngieng weueh video 194 juta nyang ka tabayeue. Nyang meunan. Buka. Mari geutanyoe tasamadiyah. Amin ya Allah. Krueng barô. Nya, bagian dayah. Ni bak akun inan, bak akun mandum na video inan beuh. Na video ureueng beuet, na video ureueng magun, na video teureumpot, na video tagun mi. Mi udeueng dumpeue pre. Watèe ka musém udeueng, ka pre udeueng. Watèe ka musém jagong, pre jagong. Watèe musém boh ubi uroe nyan, teut boh ubi, teut boh ubi. Tergantung musim. Nyoe mari geutanyoe samadiyah keupada ureueng chik geutanyoe nyang ka meupuléh nan nyoe, Pak. Juga kepada nek-nek geutanyoe, keluarga geutanyoe mandum, dan khususan kepada Nabi Muhammad serta keluarga dan sahabat beliau sekalian, ulama mutaqaddimin, ulama mutakhirin. Khususan kepada gurèe-gurèe geutanyoe nyang ka na lé, Allahyarham Abu Tumin, Abu Kuta Krueng, Ayah Sop dan lain-lain bandum. Khususan juga kepada mandum arwah ahli bait di sinoe, mandum arwah nyang na di gampông tanyoe nyoe, dan mandum ureueng nyang na di sinoe, dan mandum makhluk nyang na di sinoe. Dan khususan kepada pengarang kitab nyoe beuh mandum, amin ya Allah. Ya, ban mari tasamadiyah bacut teusapo jinoe, amin ya Allah.